האלט דא אין אנהייב פון אות ב', מאכן א א א קיצור פון א א קיצור וועגן דאס וואס מ'האט גערעדט ביז יעצט, אויב איר געדענקט דער רבי האט אנגעהויבן פרעגן אז מ'זאגט אז מצוות ציצית, וואס איז דאס דווקא מצוות ציצית, ס'איז א מצוה כללית וואס איז כולל אלע מצוות, און דאס איז. די זכרון פון די זיכרון פון אלע מצוות קומען פון מצוות ציצית, פארוואס דווקא מצוות ציצית? פארוואס האט דער אייבערשטער אויסגעקליבן די מצוה אנדערש פון אלע מצוות? איז בכדי מבאר צו זיין דאס וואס דער רבי וועט דא אנהויבן רעדן וועגן דעם פון דעם ווארט ומעתה, איז האט דער רבי געבראכט אפאר שאלות. ערשטנס, וואס איז דער טעם פון ירידת הנשמה למטה? מען ווייסט דאך אז ירידה צריך עליה, אבער בכלל וואס איז דא די עליה? די נשמה איז דאך געווען אלע ווייסן אז שורש ומקור הנשמה איז דאך למעלה, דאס איז גן התחתון, גן העליון, נאך העכער, און לכאורה אראפגעקומען דא אין גוף, וואס איז דא די עליה, פארוואס ווערט די עליה אויפגעטון דווקא דורך ירידה אין הגוף הגשמי וואס איז פול מיט נסיונות, אזוי ווי מען האט גערעדט דא וועגן פול מיט נסיונות, און מען דארף לערנען תורה, וואס תורה איז איך ידע ונשא במקום כבודה, נישט וויסן ווי מלמעלה, נשמות למעלה, זיצן און לערנען תורה ווי תורה איז למעלה ווי תורה רעדט ברוחניות, און דא רעדט מען וועגן שור שנגח את הפרה, וועגן זרעים און תרומות, עניינים גשמיים בפועל ממש. און צווייטנס איז דאס איין שאלה, און א צווייטע שאלה האט דער רבי געפרעגט, מען ווייסט אז ס'איז פאראן גן עדן און ס'איז פאראן עולם הבא, עולם הבא אחוץ עולם הבא בלשון בשם המושאל זאגט מען אמאל גן עדן אויך עולם הבא, אבער ס'איז פאראן תחיית המתים עולם הבא תחיית המתים לעתיד לבוא, און די שכר לעתיד לבוא וועט זיין דווקא דא אין עולם הזה הגשמי. די גאנצע ענין פון גן עדן איז דאס א צייטווייליגע ענין נאר צוליב די צוליב צוליב די שכר פון נשמות יעצט, אבער לעתיד לבוא וועט זיין דער גילוי פון עצמותו ומהותו, די גילוי אלוקות וועט זיין דווקא דא למטה, וואס לכאורה איז דאס אויך אן ענין פון פלא, ווי אזוי אז לכאורה האט געדארפט זיין דער גילוי למעלה אין עולמות עליונים. האט דער רבי אנגעהויבן מבאר זיין אז ס'איז פאראן ווי אלע ווייסן אז ס'איז פאראן צוויי אין אור וחיות אלוקי וואס איז מהווה ומחיה עולמות איז פאראן צוויי עניינים צוויי המשכות פון אור ממלא כל עלמין מיט סובב כל עלמין ממלא כל עלמין דאס איז דער אור וואס קומט אראפ און טוט זיך אן אין און לפי ערך יעדער נברא ונברא לויט זיין כלי לויט זיין ציור ווי ער איז בדוגמת ווי ס'איז אין נשמה איז פאראן די כוחות וואס טוען זיך אן אין אין נשמה קומט אראפ למטה כוחות כח השכל אינעם מח, און כח ההליכה ברגל און כיוצא בזה, און דערנאך איז פאראן די חיות כללי וואס איז מהווה ומחיה אלע עולמות וואס דאס איז בחינת סובב כל עלמין, וואס דאס האט מען גערעדט אסאך עניינים וועגן דעם, אבער צום סוף זאגט ער אזוי. אין ממלא כל עלמין, אויף וויפיל די עליות איז פאראן ממלא כל עלמין פאראן העכער, אז הגם אז מ'ווייס אז ס'איז פאראן ממלא, איז פאראן גן עדן התחתון גן עדן העליון, אבער דער אמת איז אז ס'איז פאראן, ווי די גמרא זאגט אז ילכו צדיקים אין להם מנוחה שנאמר ילכו מחיל אל חיל, העכער און העכער און נאך העכער עליות און נאך עליות, דער רבי האט געבראכט דא פון ספרי קבלה אז ס'איז פאראן חמישים אלף יובלות, וואס דאס איז ס'מיינט נישט אין צייט ס'מיינט אין עליות אין אין דרגות. העכער און העכער און נאך העכער, אבער די אלע עליות זענען עליות שבערך, איינער, איין עליה קומט נאך די צווייטע, די ערשטע עליה, דערנאך קומט די צווייטע עליה, און דערנאך די דריטע עליה, דאס איז אלץ אין אור הממלא כל עלמין, ווי הויך ס'זאל ניט זיין, טאקע גרויסע הויכע ריזיגע עליות, אבער דאס איז אלץ אין אור הממלא כל עלמין. לעתיד לבוא אבער וועט זיין דער גילוי פון סובב כל עלמין. וואס סובב כל עלמין, פונקט אזוי ווי ער איז מושלל פון אלע דרגות פון חכמה עילאה און עולם הזה הגשמי בהשוואה אחת, פונקט אזוי ווי כח הרצון פון עצם הנשמה פון א מענטשן איז מושלל לגבי אים די קאפ מיט די פוס בהשוואה אחת, לאידך גיסא בשעת דער אייבישטער האט דאך געוואלט נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, איז לעתיד וועט זיין דער גילוי פון סובב כל עלמין דווקא דא למטה. נישט אין עולמות עליונים דווקא דא למטה, און צוליב דעם האט דער אייבערשטער געשיקט די נשמה למטה אין א גוף בכדי אויף מקיים זיין תורה ומצוות הגע אין עולם הזה הגשמי וואס דאס איז די תחתון שאין תחתון למטה ממנו, דורך דערויף מאכט מען א דירה לו יתברך בתחתונים, און דער שכר פאר אט די עבודה וועט זיין אז יעצט איז פארהאן די צייטווייליגע שכר פאר די נשמות נאך 120 אין גן עדן, מיט די אלע עליות, דאס איז נאך אלץ נישט תכלית העליה, דאס איז מער ניט ווי ממלא כל עלמין, לעתיד לבוא וועט זיין דער גילוי פון ונגלה כבוד הוי' וראו, וועט זיין אראפקומען אין די גילוי, וראו כל בשר יחדיו כי פי הוי' דיבר דווקא דא למטה. וואס דאס האט ער גערעדט ביז דא. גוט. ולאחר שנתבאר, און לערנען אינעווייניג, אחר שנתבאר ג' הקדמות אלו. וימלא כל עלמין וסובב כל עלמין, און וואס דאס איז מבאר וואס איז דער ענין פון ירידת הנשמה דווקא דא למטה, און דער שכר דווקא לעתיד לבוא אין תחיית המתים צו נשמות בגופים וואס האבן געארבעט און אויפגעטאן דער ענין פון דירה לו יתברך בתחתונים. איז טרם אבינך ענין הציצית, פארדעם וואס מ'וועט רעדן און מבאר זיין וואס איז דער ענין פון ציצית, וואס מען דארף מבאר זיין פארוואס איז דאס אזא ענין כללי וואס איז כולל כל המצוות, אזכיר לך ביאור ענין אחד בתורה וואס עס אויך נתבאר יתבאר היטב על פי הגדרות שנאמרו למעלה, והוא קריאת שם ישראל שנקראו בו אנחנו, דאס הייסט די שם אידן אדער די שם העצם פון א אידן איז עם ישראל, ישראל, שפירש בזוהר לראש. אין זוהר, ס'ברענגט זיך אין, ער זאגט דא אז ס'איז אין זוהר, אבער ס'ברענגט זיך אין זוהר איז דאס לכאורה איז דאס נישטא, אבער די מקור פון ישראל לראש איז אין כתבי אריזל, אין סיי אין עץ חיים, סיי אין אסאך ריבוי מקומות אין כתבי אריזל, אז ישראל איז אותיות לראש, וואס מיינט לראש? לראש, והוא מאמר השם יתברך אז דער אייבערשטער זאגט כביכול על ישראל שקוראים כן, אז אידן זענען כביכול דער ראש פון לראש פון דער אייבערשטער, וזה פלא לכאורה צו זאגן אזא זאך אז מיר זענען כביכול די קאפ פון דער אייבערשטער, וואס וואס מיינט דאס? והענין זאגט דער רבי. ראש דער קאפ איז דאך כולל הגולגולת עם המוח שבתוכו והגולגולת חופה על המוח, ראש האט סיי דער עצם הגולגולת און דערנאך איז פאראן ווי אין לשון הזוהר תלת חללי גולגלתא איז פאראן חכמה מוח החכמה מוח הבינה ומוח הדעת. און די גולגולת איז מקיף אויף אלע דריי מוחין פון חכמה בינה דעת בהשוואה אחת. וואס באווייזט דאס? וואס עניינו ברוחניות פון די גולגולת? ובחינת הרצון העליון ברוך הוא, וואס די רצון העליון איז בחינת ווערט אנגערופן אין זוהר הקדוש סיי בשם כתר און סיי בשם גולגלתא. גולגולת, פארוואס? וואס כתר איז דאס איז די פנימיות און דער עצם פון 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 בחינת הכתר, פון רצון, בדוגמת הכתר, א קרוין וואס איז מעל ראשו של מלך ווי די לשון אין חסידות, דאס איז העכער פון קאפ פון מלך, דער קאפ פון מלך וואס דאס איז חכמה הילאה דאצילות, הייבט זיך אן מיט ממלא כל עלמין, און העכער פון דעם איז פאראן דער ענין פון כח הרצון, כח התענוג, עתיק מיט אריך און כתר. די חיצי חיצוניות פון יענע כתר ווערט אנגערופן בשם גולגלתא. הנה גולגלתא די רצון פונעם מענטשן, און מ'האט געזאגט אז אז א דוגמא אויף סובב כל עלמין איז כח הרצון פונעם מענטשן, וואו איז שורה כח הרצון פונעם מענטשן? ער ווערט נתגלה אמאל אינעם מח, אינעם קאפ, וואו איז ער שורה? ער איז שורה אין גולגלתא, וואס דאס איז דער סיום, אזוי שטייט אין כתבי אריז"ל, דאס איז דער סיום, דאס איז די בחינה התחתונה פון בחינת הכתר וואס איז העכער פון התלבשות. וויבאלד אבער אז מען זאגט אז דאס איז גולגולת, איז פונקט אזוי ווי די גולגולת בגשמיות, איז דאך די גולגולת איז חפיא על מוחא אויף די מח, וואס אין מח איז פאראן מח פון חכמה בינה און דעת, מוז מען זאגן אז אויך אין דעם רצון העליון וואס ווערט אנגערופן בשם גולגלתא, ער איז אויך מקיף אויף דער ענין פון מוחין וואס זענען כמוס בתוכו, פונקט אזוי ווי ס'איז פאראן די מוחין הגלויים וואס דאס איז חכמה בינה און דעת, אויך אין כתר אין די גולגלתא איז פאראן בהעלם דער שרש ומקור פון מוחין וואס ווערט אנגערופן בשם, באותיות הקבלה ווערט דאס אנגערופן בשם מוחות צמאי, ס'איז פאראן דארטן דער שרש ומקור פון חכמה און פון בינה און פון דעת, דאס אלץ קומט פון כתר, אבער אף על פי פון דעסטוועגן דאס איז אלץ ווערט בשעת מען רעכנט דאס, מען רעכנט די כוחות הפנימיים לגבי כח הרצון ווערט דאס נישט אנגערופן בשם חכמה, מער נישט ווי חכמה סתימה איז דאס אלץ רצון. וואס מיינט דאס? איז זאגט דא דער רבי עניינו ברוחניות ובחינת הרצון העליון ברוך הוא שחופה על הטעם הכמוס שבו, דאס וואס רצון רצון אמאל קוקט אויס, מען פרעגט ביי א מענטש פארוואס טוסטו דאס? ווייל אזוי וויל איך. איז וואס מיינט דאס? ער וויל סתם אזוי עיקשות, דער רצון האט נישט קיין טעם? מען ווייס אז דער רצון איז א גילוי פון דער עצם הנפש, צו וואס דער עצם הנפש ווערט נמשך, פארוואס ווערט נמשך דער עצם הנפש צו יענער זאך, ווארום ער האט אין דעם א געשמאק, ער האט תענוג, וואס דאס איז פנימיות הכתר איז תענוג, און דער תענוג צו דעם וואס ער וואס ער איז מתאווה אין זיין תענוג, צו דעם ווערט ער נמשך וואס דאס איז דער רצון. שכל, שכל. ווערט אנגערופן לשון הקודש בשעת מען לערנט א הלכה און מען זאגט וואס איז די טעם פון די הלכה. טעם האט צוויי טייטשן, וואס איז די טעם? טעם איז א סיבה, וואס איז די סיבה פון די הלכה? דאס איז די סיבה, דאס איז דאס איז די שורש ומקור פון הלכה, דאס איז די טעם השכלי. טעם איז אויך מלשון געשמאק. ווארום ווי ס'קומט אראפ אין סדר השתלשלות איז די ערשטע אט די רצון העליון פון דער אייבישטער, דער אייבישטער נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, און אין רצון די רצון העליון פון דער אייבישטער סובב כל עלמין דאס איז רצון אויף מצוות, בשעת ס'קומט אראפ אין השתלשלות ווערט דאס נתצמצם און ס'ווערט פון דעם א טעם גלוי וואס מיר קענען דאס פארשטיין נאך די ירידה ביז וואנעט ירידה נאך ירידה ביז וואנעט ס'קומט צו די גשמיות אל הקלף אין 24 ספרים שבתורה ווערט דאס א טעם שכלי. אבער דער שרש ומקור פון דעם טעם שכלי איז אין דעם טעם הכמוס וואס דאס איז דער געשמאק כביכול, דער תענוג וואס דער אייבישטער נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, און ס'איז פאראן דארטן א טעם הכמוס, וואס דער טעם קומט נישט אראפ אין אן אופן פון גילוי וואס דאס איז א חלק ווארום דאס איז א חלק פון סובב כל עלמין. ווען וועט דאס אראפקומען לידי גילוי לעתיד לבוא, ווי רש"י זאגט אז אויף פסוק אין שיר השירים ישקני ונשיקות פיהו, אז לעתיד לבוא עוד עתיד להגלות עליהם ולגלות להם הייסט עס צו אונז אידן סודות טעמיה ומסתר צפונותיה, ווארום טעמי תורה ווי ס'איז הגם אז מען האט די טעמים הגלויים אבער די אמת'ע טעמים די געשמאק פון דער אייבישטער ווי ס'איז למעלה אין בחינת הכתר וואס דאס איז דער טעם הכמוס. דאס ווערט נישט נתגלה יעצט, דאס וועט נתגלה ווערן לעתיד לבוא, וואס דאס איז דער גילוי בחינת הסובב, וועט מען זען וואס איז דער טעם, דער טעם, דער אמת'ע טעם פון יעדער מצוה. איז דאס זאגט דא דער רבי. איז א חלק פון סובב ווערט יא מתלבש אין מח? א חלק פון. לעתיד לבוא האט דער רבי גערעדט, האט מען גערעדט לעצטע וואך, א חלק, א הארה פון סובב, זיכער וועט מתלבש אין מח, באלד וועט דער רבי מבאר זיין, לעתיד לבוא וועט זיין דער גילוי פון גאנצע רייכקייט פון סובב, אבער נישט למעלה, דווקא דא למטה. איז ענינו ברוחניות פון יענע גולגלתא, דאס איז בחינת הרצון העליון ברוך הוא, שכופה על הטעם הכמוס שבו, פונקט אזוי ווי דער גולגלתא שלמטה איז עס חופף און דאס איז מקיף אויף די אויף די שכל הגלוי, על דרך זה די רצון העליון ווערט אנגערופן בשם גולגלתא, ווארום אינעווייניג פון דעם רצון, דאס איז נישט בלשון עיקשות, א רצון בלבד הוא שמתגלה, מען ווייסט וואס דער אייבערשטער וויל, וואס איז אבער וואס איז אבער דער טעם אויף דעם, איז פאראן אין דעם א טעם הכמוס, וואס איז די אמת'ע טעם וואס ווערט נישט נתגלה יעצט, וכמאמר רז"ל בשעת משה רבינו איז איז ארויף למעלה און ער האט געזען רבי עקיבא, און ער האט געזאגט צו דער אייבערשטער האסט רבי עקיבא פארוואס זאל זיין קבלת התורה דורך אים, האט אים דער אייבערשטער געזאגט שתוק כך עלה במחשבה. און שפעטער האט ער געזען וואס וועט זיין זיין שכר, רחמנא ליצלן, האט ער געזאגט זו תורה וזו שכרה, ווייטער שתוק כך עלה במחשבה, אזוי זאגט די גמרא אין מנחות. און וואס מיינט דאס שתוק כך עלה במחשבה? ס'מיינט נישט אז ס'איז נישטא קיין טעם אויף דעם, זיכער דער אייבישטער האט א טעם און א סיבה פארוואס ער טוט אט די עניינים, נאר דאס איז אזא טעם וואס קומט נישט אראפ אין אן אופן פון הבנה והשגה, אין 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 עולמות אין השתלשלות אין ממלא כל עלמין. יא אבער דאס איז אביסל ווען מ'פארט אוועק ס'איז חנוכה סאו איז די פריערדיגע רבי'ס מאמר חוקי רצונך איז די פשט איז אז רצון חוקי אז אז זיי זענען מסכים די יוונים מסכים געווען אויף חוקים אבער איך עס איז א טיפע טעם וואס איך קען נישט פארשטיין אבער איך ווייס ס'איז דא א טעם אויף דעם אויף דעם אויף דעם זאגט מען אז ניין, עס איז געווען דער אייבערשטער האט געהייסן אפילו אן א חק אן א טעם, ס'איז טאקע נישט אן א טעם, נאר מקיים זיין, מקיים זיין די חוקים, די קיום, די נקודה פון אין דרושי חנוכה איז אז די קיום פון חוקים דארף זיין נישט ווייל איך פארשטיי, הגם אז איך איך האב נישט קיין טעם, שתוק כך עלה במחשבה. ס'איז נישט די פשט אז ס'איז נישטא קיין טעם, נישטא קיין טעם אין השתלשלות איז נישטא קיין טעם. הייסט דאס? העכער פון השתלשלות. זיכער דער אייבישטער טוט נישט זאכן אן א טעם, ער האט מאכט די טעם, ער האט פאראן א טעם, אבער דער טעם איז פאר אונז, לגבי אונז ווערט דאס נישט אנגערופן קיין טעם, ווארום מיר קענען דאס נישט פארשטיין, מיר קענען כאפן. און דאס וועט נתגלה ווערן לעתיד לבוא. עתיד לעוד עתיד להגלות עליהם, און עס וועט נתגלה ווערן סודות טעמיה ומסתר צפונותיה, די אמת'ע פנימיות הטעם פון תורה ווי ס'איז למעלה העכער פון השגה, אה? וואס וואס? יעצט וויל נישט דער אייבערשטער מ'זאל עס דערהערן? ניין, יעצט איז דאס אין אן אופן פון סובב ומקיף און מ'פארשטייט דאס נישט. אז אז מ'זאל אפילו נישט מקיים זיין די. די מצוות. מקיים זיין די מצוה אפילו נישט נאר אז איך פארשטיי נישט, אפילו נישט אז ס'איז פאראן א טעם אין די מצוה. יא, אפילו, ניין, נישט, נישט, נישט צוליב דעם, איך בין מקיים, איך בין מקיים, נישט צוליב טעם הגלוי, ס'איז נישטא קיין טעם הגלוי, אפילו נישט אין טעם הכמוס, יא, ס'איז זיכער אז מקיים איז נאר וואס מצד דער קיום, אבער ס'קומט נישט שולל צו זיין אז ס'איז פאראן דער טעם הכמוס. וואס שטערט מיך אז מ'איז מקיים וועגן דעם טעם הכמוס? וואס? אויב ס'איז דא א טעם הכמוס פארוואס טאר איך נישט מקיים זיין וועגן דעם? ווארום דער טעם הכמוס, נישט דאס איז די סיבה, מיר טוען אבער דאס אלע מצוות, שטייט נאך מערער אין דרושי חנוכה, אז אפילו די מצוות וואס מען האט יא טעם אויף דעם, די מצוות פון משפטים, איז דער קיום אונזערע איז נישט צוליב דער טעם הגלוי, אפילו נישט די טעם הכמוס די זעלבע זאך, דער קיום דארטן דארף אויך זיין מיט די זעלבע קבלת עול, פונקט אזוי ווי חוקים. און דער געשמאק וואס מען האט אין דער קיום המצוות פון חוקים דארף זיין דער זעלבער געשמאק ווי מען איז מקיים ווי מען האט בשעת מען איז מקיים די מצוות וואס מען האט יא א טעם אויף דעם און מען פארשטייט א טעם ווארום מצוות איז בכלל וואס מיר טוען היינט די מצוות איז נאר נאר מצד דער ביטול צו רצון העליון היינט איז נישט שייך בכלל אז עס זאל אראפקומען וואס איז די פשט אז איין זאך האט יא א טעם און איינס נישט פארוואס ווי כאפט די נפקא מינה לגבי וואס איז דאס יא נתגלה געווארן? דאס ווייסט מען, דאס ווייסט מען נישט, דער אייבישטער, דאס האט דער אייבישטער מגלה געווען, דאס איז אראפגעקומען אין השתלשלות, וועט דער רבי באלד מסביר זיין ווי אזוי דאס איז אראפגעקומען אין השתלשלות, ס'ווערט יא נמשך, אבער דאס איז תורה. אויב דער אייבישטער האט געגעבן דעם טעם וויל ער דאך, אויב ער האט אונז יא מגלה געווען אבער דער אייבישטער האט געוואלט אז מיר זאלן דאס טון אין אן אופן פון קבלת עול, האט ער געזאגט פונקט, פונקט דער טעם, פארקערט, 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 ווער זאגט אז ס'איז יא דא א טעם? די טעם איז אז איך וויל אז עס איז דא מצוות אן קיין טעם ווייל איך וויל זען א סאלדאט, אבער פארקערט זאגט איך וויל זאלסט טון אזוי, איך האלט נישט נאר זען אז דו האסט. וואס פעלט אויס דער טעם בכלל? והראיה ווייל די גאנצע ענין איז ארבעט אין ענין ביסט גערעכט, אין ענין ביסט גערעכט. פון וואנעט ווייסן מיר אז ס'איז אזוי? ווארום אזוי שטייט אין תורה. ס'איז נישט א ענין וואס איז מחויב, מ'איז מחויב צו זאגן אז ס'איז פאראן א טעם הכמוס. אבער מ'זעט אין תורה, די תורה זאגט אז ס'איז פאראן יא א טעם הכמוס, און לעתיד לבוא וועט עס נתגלה ווערן. און יעצט שטייט עס אן ענין פון העלם, ס'איז נישט קיין חיוב, ס'האט געקענט זיין אזוי ווי איר זאגט, זיכער האט געקענט זיין אזוי, איך בין דער קעניג, איך בין דער מלך, דאס איז א ציווי, א חוק, חוקה חקקתי גזירה גזרתי אין לך רשות להרהר אחריה. זאגט תורה אבער אז אפילו אין די חוקים איז פאראן דער ענין פון טעם, נאר וואס דען, ס'איז טעם הכמוס. איי ס'איז פאראן אט די מצוות וואס זענען יא אראפגעקומען לידי גילוי, איז זאגט דער רבי, וואס איז דאס דער די די התלבשות וואס מ'האט גערעדט לעצטע וואך און מ'האט גערעדט שיעורים פארדעם, אז ס'איז פאראן דער חיבור, ס'איז פאראן יא דער גילוי פון דער חיבור פון סובב מיט ממלא, וואו ווערט דער חיבור אנגעטון? ס'ווערט אנגעטון אין ספירת החכמה, וועט מען באלד זען וואס חכמה איז, דאס איז תורה, דער אייבישטער האט זיך אנא נפשי כתבית יהבית, האט זיך אריינגעגעבן כביכול אין תורה, אין עטליכע ענינים וואס דער אייבישטער האט יא געוואלט, אין די מצוות פון משפטים האט דער אייבישטער האט יא געוואלט אז זאל זיין א טעם, איז דער טעם וואס איז נמשך געווארן פונעם רצון און פון דעם טעם הכמוס, איז דאס איז פונקט אזוי ווי למטה בגשמיות, אזוי ווי מען פארגלייכט דער רצון צו דער ענין פון גולגלתא, דער ענין פון. פון פון גולגלתא וואס איז מקיף אויף דעם מח, איז זעט מען אין גולגולת גדלים השערות מהמח, ס'וואקסן אויס שערות, וואס איז דאס שערות? אין שערות, השערות חלולים ובתוכם יש קצת יניקה מהמח, שטייט אין ספרים אז די שערות זענען זענען מותרי מוחין, ס'איז פאראן פון דעם מח בשעת ס'קומט אראפ אין סדר השתלשלות, ס'איז פאראן פון דעם מח פון חבד בשעת א איד פארשטייט א ענין, ווי דורך דערויף וואס ער איז מתבונן דעם ענין ווערט ווערט ער נתעורר, וועל באלד רעדן אין ווייטער, קומט עס אראפ ווערט ער נתעורר מיט מידות, און פון די מידות גייט עס אראפ דערנאך אין מחשבה און אין דיבור און אין מעשה, דאס איז סדר השתלשלות פון סובב כל עלמין בכדי אז זאל קענען זיין עפעס וואס א המשכה און נתגלה ווערן אין תורה פון יענער רצון וואס האט א טעם הכמוס, זאל עפעס אראפקומען אין תורה נתגלה ווערן אין תורה עפעס יא א טעם וואס מיר פארשטייען יא, איז דאס איז בדוגמת המשכה וואס ווערט נמשך דאס ווערט אנגערופן בשם י ג תיקוני דיקנא, וואס דאס איז די דיקנא, די שערות פונעם זקן, פארוואס ווייל דאס איז די שערות איז חלולות ובתוכם אינעווייניג יש קצת יניקה מהמוח, האט דאך חיות אבער די חיות איז אזא חיות אזא קליינע חיות אזא חיות מצומצם, וענין המשכה מצומצמת מאוד מאוד פון יענע חכמה און טעם הכמוס, דרך גילוי הרצון דער גילוי פון סובב כל עלמין, להיות משיגים זעיר שם עפעס וואס מיני מעלת הטעם הכמוס, וואס דאס איז די תורה וואס מיר. דאס קומט אויך פון די מח? די דיקנא? די דיקנא קומט פון די מח, דאס איז שטייט אז עס איז מותרי מוחין. דאס איז וואקסן מותר מוחין, דעריבער זעט מען. נישט נאר די שערות פון קאפ, נישט נאר די שערות. אויך די שערות פון קאפ, אבער ס'איז פאראן א אונטערשיד, דאס איז א שערות פון קאפ איז איין המשכה, האט מען שפעטער, אפשר האט מען, איך האב צוגעזאגט אז בשעת מ'וועט ענדיגן וועט מען צוריק, העט מען צוריק גיין צו די לשונות פון אריז"ל, וועט מען זען ס'איז פאראן צוויי בחינות אין שערות, אבער על כל פנים יא, די דיקנא זעט מען אז. שטייט מוחין דגדלות איז בשעת א איד ווערט צוואנציג יאר אלט, ולמכור בנכסי אביו בשעת ער ווערט, איז זעט מען אז מילוי מילוי שערות הזקן איז בדרך כלל בשעת בשעת מ'איז אלט צוואנציג יאר אלט האט מען מילוי הזקן, און דאס האט צו טון מיט גדלות המוחין, א קליין קינד האט נישט קיין האט נישט קיין האט נישט קיין בארד. און ער הייבט אן, עס הייבט אן נתגלה ווערן ביי אים מוחין דגדלות, נאך מוחין דיניקה ווערט מוחין ד מוחין דגדלות, גדלות ראשון, גדלות שני, דאס איז ווען ער איז צוואנציג יאר אלט, דאס איז מילוי המוחין, יעמאלט האט ער א פולע בארד, און די בארד דאס איז המשכה דא פון מותרי מוחין, אבער פון מותרי מוחין ווערט דאס נמשך אין אזא בארד, פארוואס איז דאס אזוי למטה, ווייל אזוי איז דאס למעלה, און דאס איז די המשכה און די חיבור פון סובב מיט ממלא ווערט נמשך דורך אט די שערות, חס ושלום איז נישטא דארטן קיין שערות, אבער די המשכה מצומצמת, חזל האבן געוואלט מתאר זיין דער ענין פון פון גרויסע צמצום צמצום נפלא ועצום בכדי אז פון דעם רצון וואס איז אינגאנצן העכער פון גדר טעם לגבי אונז זאל נמשך ווערן עפעס וואס א טעם נגלה אין תורה דורך דעם משל פון שערות. פון די אלע זאכן וואס שטייט אין תורה למען ירבו ימיכם, די אלע טעמים וואס שטייט אין די תורה, איז נישט מער ווי. דאס איז טעם, דאס איז מער. ס'איז נישט קיין טעם, ס'איז נאר א צוזאג. ס'איז א שכר. פארשטייט זיך. ס'איז נישט קיין טעם. למען ידעו דורותיכם. אה, דו מיינסט מזוזות. למען ידעו דורותיכם, אט די אלע טעמים, דאס איז אמת'ע טעמים. אבער דאס איז נאר טעמים וואס זענען באין ערוך, דאס איז מיט טעמים מצומצמים, זייער זייער מצומצם, דער אט דער טעם לגבי די אמת'ע טעם ווי ס'איז למעלה און ס'איז. ס'שטייט דאך אין די תורה די זעלבע זאך ווי ס'שטייט למען די מצוות ציצית, די מצוות תפילין, שטייט לעבן דעם שטייט למען תהיה תורת השם בפיך. נישט קיין טעם, ווער זאגט ס'איז א טעם? למען תהיה תורת השם בפיך. אויב שטייט דאך מ'דארף מכוון זיין די זאכן טעם המצוות. יא, יא, ער גערעכט איז ער, נאך דערויף וואס מ'וועט ענדיגן מצוות ציצית, איז אין דער אמת'ן ס'איז פאראן גלייך גייט דער רבי מצוות תפילין, ס'איז פאראן ענליכע זאכן וואס צווישן ציצית, מ'וועט ענדיגן מצוות ציצית וועל איך זאגן וואס איז דא די ענליכקייט צווישן ציצית מיט תפילין, און וואס איז דא די אונטערשייד וואס דאס איז שייך צו די לשונות פון אריז"ל. ס'איז פאראן אויך, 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 אחוץ דער ענין פון זכירה לגאנצע, אויף די גאנצע ענין פון מצוות פון ציצית, איז דאס שייך אויך אין תפילין וואס דאס איז א ענליכע המשכה, דאס איז א ענליכע המשכה. אבער לאמיר זען ווייטער וואס דער רבי גייט דא זאגן. איז דאס אט דער די המשכה מצומצמת וואס ווערט נמשך און ווערט נתגלה אין תורה ווי ס'איז לפנינו וואס דאס איז די היינטיגע תורה אויף וויפיל ס'איז שייך היינט משיג צו זיין, האט מען האט מען די לעצטע וואך גערעדט אז לעתיד לבוא, וואס דאס האט מען גערעדט היינט אויך אין אנהויב, אז לעתיד לבוא וועט זיין דער גילוי פון בחינת הסובב מיט דער טעם הכמוס וועט זיין דער גילוי דא למטה דורך קיום המצוות, און יעצט. בשעת אין אין בזמן הזה די שכר צו די נשמות איז מען מגלה צו זיי נישט נאר די טעם, פארשטייט יעדער איינער אז דאס איז די טעם וואס מען רעדט דא, דאס איז דער טעם אדער די ערשטע צמצום וואס ווערט נמשך פון כתר עליון פון אריך און עתיק ווערט נמשך אין חכמה עילאה דאצילות. דערנאך דאס איז נאך אויך נישט די טעם וואס איז לפנינו אין תורה שלפנינו די טעם הגשמי, דערנאך קומט עס אראפ נאך א ירידה און נאך א ירידה און נאך א ירידה בלשון פון אלטער רבי ומשם נסעה וירדה די תורה, דעריבער ווערט די תורה אנגעגליכן צו מים צו וואסער, מה מים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך, תורה איז אראפגעקומען ביז וואנעט אז תורה רעדט וועגן עניינים גשמיים, שור שנגח את הפרה, בשעת מען לערנט דאס אין גן עדן האט מען גערעדט לעצטע וואך, ס'איז נישטא דארטן קיין שור, ס'איז נישטא קיין דארטן קיין פרה, נישטא דארטן די מציאות פון גשמיות, דארטן רעדט זיך דאס וועגן עניינים רוחניים, אבער אפילו די העכסטע עניינים, די העכסטע עניינים רוחניים וואס מען לערנט למעלה, ביז אין חכמה עילאה דאצילות, דער רבי וועט שפעטער רעדן נאך העכער, אט די עילויים און נאך עליות, ילכו מחיל חיל יראו אלוקים בציון, דאס איז כאין ואפס אזוי ווי די חיות וואס ווערט נמשך אין א שערה לגבי עצם התורה וואס איז למעלה אין סובב כל עלמין. תורה איז צוויי זאכן, מען זאגט וואס איז תורה? תורה איז חכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, ס'איז פאראן דער תורה וואס דאס איז די הבנה והשגה פון תורה, לאו דווקא ווי ס'איז דא למטה, אפילו ווי ס'איז דא למעלה אין שורש ומקור התורה, וואס תורה איז מחכמה עילאה נפקת, וואס דאס איז ראשית ההשתלשלות, דאס איז די טעמים וואס זענען יע נתגלה געווארן צו אונז, ראשית הגילוי, ראשית הגילוי אין חכמה. און ס'איז פאראן דער ווי תורה איז דער רצון העליון העכער פון טעם, וואס אט די אלע טעמים זענען באין ערוך צו די אמת'ע טעם. וואס הייסט עס תורה אדער וואס? דאס איז צוויי חלקים פון תורה, בשעת וואס איז תורה? תורה, מען לערנט תורה, וואס איז תורה? תורה איז מבאר, דאס איז א ביאור די מצוות, וואס איז יא א מצוה, וואס איז נישט קיין מצוה. יא אבער תורה איז שוין א התגלות פון רצון השם פון פארדעם, פון העכער, ניין? יא. איז שייך צו זאגן די ווארט תורה למעלה פון אצילות למעלה פון. זיכער פארהאן תורה למעלה מאצילות, נאר למעלה מאצילות, די תורה אין אזא אופן וואס לגבי אונז קוקט דאס אויס ווי א רצון אן א טעם. אבער ס'איז פארהאן שעשועי שעשועים לפניו, ס'איז פארהאן אין תורה, תורה איז ממש, תורה איז שורשו ומקורו איז העכער און העכער, וועט מען שפעטער רעדן וואס ביז חכמה דא"ק, און אפילו נאך העכער. נאר לגבי אונז ווערט דאס אנגערופן אזוי ווי קוקט דאס אויס ווי א רצון שלמעלה מהטעם. איז בשעת א איד לערנט תורה, דעריבער בשעת מיר לערנען תורה היינט, די שכר פון תורה גיט מען צו די נשמות אין גן עדן אז ס'איז מאיר צו זיי, בשעת א איד אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, פארוואס? בשעת ער האט געלערנט תורה, ער האט געלערנט מסכת שבת, איז בשעת ער קומט למעלה, זעט ער וואס איז דער ענין פון ד' רשויות דשבת, ווי דער רבי רעדט דא, ווי ס'איז למעלה ברוחניות העניינים. ער האט געלערנט דער ענין דינים פון צרעת, זעט ער וואס מ'האט גערעדט לעצטע וואך, זעט ער וואס, זעט ער, נישט נאר דא קען ער לערנען אין כתבי אריז"ל און ער וועט זאגן ווערטער, ביקאוז ער ווייסט, ער ווייסט נאר די מציאות, נישט די מהות. דארטן אין גן עדן וועט ער זען די מהות, וואס מיינט דאס, וואס מיינט דאס שם א' ק' י' ק', וואס מיינט דאס אט די אלע שמות, וואס מיינט דאס די עניינים שלמעלה. דאס איז דורך לערנען תורה. דורך קיום המצוות, וואס די שורש פון די מצוות, דאס איז העכער פון השגה, שורש פון מצוות איז רצון העליון, דאס וועט נתגלה ווערן לעתיד לבוא, דווקא דא למטה, וועט זיין די גילוי פון רצון העליון פון סובב כל עלמין, דאס זאגט דער רבי דא. עתה איז דורך השערות ווערן נמשך דער גילוי הרצון להיות משיגים וואס אין גאנץ סדר השתלשלות ביז אפילו די העכסטע השגה איז דאס איז נאר זעיר שם מיני מעלת הטעם הכמוס וזהו שורש הגן עדן וואס נשמות זענען נהנים מזיו ומהשכלת טעמי מצוות המושגים קצת דרך השערות הנ"ל דאס הייסט נישט נאר לימוד התורה ביי אונז אין גשמיות איז דאס איז מושג קצת דאס איז א צמצום נאר אפילו ווי ס'איז למעלה ווי אין גן עדן העליון ביז אפילו נאך העכער איז דאס איז אלץ אזוי ווי בהמשכה פון א שערה פון עצם הרצון. ואמנם על ידי קיום מעשה המצוות, און בפרט דורך דעם קיום פון חוקים און מען טוט דאס אין אן אופן פון ביטול ממש, ממשיכים הישראל גילוי הטעם הכמוס בעצמו, ווערט דאס נמשך בגילוי הרצון העליון בעצמו, שבו מאיר עצם התענוג הפשוט. נאר איין זאך וויל איך זאגן, אפשר איז דאס נישט געווען אזוי קלאר, דער טעם וואס מען זאגט למעלה, ווי ס'איז העכער פון השתלשלות, ווי ס'איז אין סובב, דאס איז די אונטערשיד, דאס איז נישט קיין טעם שכלי, דאס איז טעם פון די געשמאק, טעם מלשון עונג. געזאגט אז אין טעם איז פאראן צוויי זאכן, טעם שכלי ווערט דאס ווערט דאס ווערט דאס די די יסוד פון טעם שכלי הייבט זיך אנעט פון ספירת החכמה. למעלה מהשתלשלות ווי ס'איז אין סובב איז דאס איז די טעם הכמוס דאס איז דער מלשון געשמאק דאס איז פארוואס וויל דער אייבישטער אז זאל זיין קיום התורה ומצוות מצד דער נתאוה דער געשמאק וואס ער וועט האבן אז שאמרתי ונעשה רצוני דירה לו יתברך בתחתונים און דער טעם הכמוס פון דירה לו יתברך בתחתונים דאס ווערט נתצמצם און ווערט א טעם שכלי דורך צמצומים רבים ועצומים, לעתיד לבוא וועט נתגלה ווערן די אמת'ע טעם אז דאס איז די תענוג פון דער אייבישטער, פון די תאווה כביכול פון דער אייבישטער נתאווה להיות לו יתברך דירה בתחתונים. אבל לאו דווקא מיט עומד זיין א טעם שכלי. ס'איז נישט טעם שכלי, וואס איז העכער, וואס איז דאך נישטא קיין שכל. דערהערן א תאווה האט מען דערהערן. יא, דערהערן די. נאכמער, ס'איז נישט קיין טעם פרטי פאר דער מצוה, ס'איז א טעם כללי. יא, דאס איז א טעם כללי. יא. ס'איז ממילא שטימט שוין ווידער די דרשת חנוכה. יענער טעם, יענער טעם איז דאך נישט קיין טעם, דארטן איז נישטא מצד יענער טעם, מצד די רצון איז דאך נישטא קיין חילוק צי דאס איז א מצוה אזא מצוה צו אזא מצוה, אין יעדער מצוה איז מען מקיים שאמרתי ונעשה רצוני, וואו הייבט זיך אן די התחלקות אז דער מצוה האט אזא טעם למען ירבו ימיכם אדער למען תהיה תורת השם בפיך און דא האט עס א אנדערע טעם, דאס הייבט זיך אן אין השתלשלות און דאס איז. איז דער מצד המקיים המצוה, יא. קען מען נישט זאגן אז ס'איז פארהאן א טעם וואס דער טעם איז אז נתאווה. נתאווה איז נאר לגבי די מצווה המצוה. דער מקיים המצוה, וואס וואס איז די טעם המצוה? אז דעם האט שוין געהייסן. נאר מצד די מצווה, וואס איז די עונג? אבער דאס איז היינט. אבער דאס איז היינט. לעתיד לבוא וועט נתגלה ווערן עוד עתיד להיגלות עליהם ולגלות סוד טעמיה ומסתר צפונותיה, די אמת'ע טעם דאס הייסט נתגלה ווערן סובב כל עלמין דא למטה, העט מען זען און העט פילן עס איז ווייטער עס נישט זיין דער נתאוה דער טעם וגעשמאק, אמת עס וועט נישט זיין קיין טעם שכלי אבער עס וועט זיין דער נתאוה דער דער אייבערשטער אליין כביכול וועט נתגלה ווערן דא למטה, זיין דער גילוי דא למטה. וואס האבן גערעדט לעצטע וואך? אה? וואס איז די מאטיוו פון די מצוה? נישט וואס איז נישט וואס איז די סיבה. זיכער אזוי, זיכער, זיכער, לגבי אונז זיכער, 100 פראצענט, וואס דאס איז דער ענין פון חוקים, יעצט איז שוין גוט וואס מיר האבן גערעדט וועגן חנוכה. אבער יעצט קומט מען צוריק צו די זעלבע זאך, אז אין צבא איז דא אזא מושג אז דער מפקד זאגט אלע מיני מאדנע זאכן, איך וויל דו זאלסט עס טון, און ער מוז עס טון, פארוואס וויל ער טון? ער האט נישט קיין טעם פארוואס ער וויל עס טון, דער טעם איז איין זאך, זאלסט האבן קבלת עול. דאס איז דער נתאוה'דיגע טעם. אבער דער נתאוה איז נישט דער ענין פון קבלת עול. אה, ס'יא. נאר וואס דען, ער וויל דירה בתחתונים, און דורך דעם וואס דו האסט קבלת עול, מאכסטו דירה בתחתונים. יא, אבער ס'קען זיין אין אנדערע עניינים און אופנים, קען זיין ווער זאגט אז ס'דארף זיין דווקא שחיטה מן הצוואר, קען זיין צמר מן העורף, איז דאס. די זעלבע סיבה פארוואס דער מפקד האט מחליט געווען איך דארף יעצט טאנצן מיט די קאפ אראפ. ווייס איך נישט. ווייס נישט. וואס איז דאס איז שתי קהלים אזוי אזוי. פארוואס דארף מען זאגן אז אז די טעם איז נאר א טעם נישט קיין נישט קיין שכל? ווייל שכל הייבט זיך אן אין השתלשלות, שכל פון השתלשלות איז נישטא קיין שכל. פארוואס ביים אייבערשטן איז נישטא ביים אייבערשטן איז נישטא חכמה? דער אייבערשטער איז העכער פון גדרי חכמה, העכער פון חכמה, העכער פון מידות, נאר אין השתלשלות, דער אייבערשטער אליין איז פשוט בתכלית הפשיטות, קען מען נישט מגדיר זיין ווייטער דאס דאס ווייטער. מ'קען נישט זאגן חכמה הייסט עס נישטא א העכערע טעם. ס'איז פארהאן חכמה סתימאה. אבער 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 דא קומט מען צו וואס איך האב געזאגט פריער. וואס דארף מען האבן תורה אויב נישט דירה בתחתונים? דאס וויבאלד אין ענין אין ענין ביסט גערעכט. ביסט גערעכט ס'האט געקענט זיין אז דאס איז אן א טעם. אזוי אבער אין תורה שטייט אז ס'איז יא פארהאן א טעם. תורה זאגט אז ס'איז יא פארהאן א טעם. אין השתלשלות ווערט א טעם. נאר נישט נאר אין השתלשלות, אפילו למעלה אזוי רופט מען דאס אן בשם חכמה סתימאה. ס'איז נישט סתם א גזירה גזרתי חכמה סתימאה, וואס איז שורש ומקור, הגם אז ס'איז נישט קיין חכמה, אבער פון דאס פון דאס וואס מ'זעט אז בשעת ס'קומט אראפ אין השתלשלות ווערט דאס חכמה. הייסט דאס אז שוין אין שורש ומקור איז דאס איז א כח וואס פון דעם וועט נמשך ווערן חכמה און נישט היפך החכמה, נישט א זאך וואס איז אן א טעם, ס'איז חכמה סתימה. אבער דעמאלטס ווערט ווידער שווער דער חיכוך רצונך. לגבי אונז, און ווייטער לגבי אונז, לגבי אונז הייסט דאס נישט אן ענין פון שכל, אזוי ווי מען זאגט נישט, מען ברענגט אלעמאל א משל אויף די ספירות ווי זיי זענען למעלה, למעלה מהשתלשלות, ברענגט מען א משל אויף צור החלמיש, צור החלמיש, צור החלמיש איז נישטא דארטן קיין מציאות פון פייער, זאגן אש איז נישטא דארטן, דאס איז נאר בכח און נישט בפועל, אף על פי כן, אף על פי כן, איז דאס אין צור החלמיש איז דאס איז שורש ומקור פון פייער און נישט פון וואסער. יא, ס'איז א שורש ומקור, אמת. אין נפש איז דא די אלע כוחות, די זענען כוחות פאר דאס, זענען נישט פאר עפעס אנדערש, יא. און פארוואס רופט מען דאס, רופט מען עס אנעט ווי ס'איז, אט דער רצון ווי ער איז למעלה אין דעם רצון העליון רופט מען עס אנעט בשם חכמה סתימאה, דאס עשר ספירות אין עשר ספירות הגנוזות גופא, דאס איז די כח פון חכמה, וואס חכמה איז דארטן נישטא פונקט אזוי ווי ס'איז נישטא קיין פייער אין צור החלמיש. אבער אף על פי כן איז דאס איז שורש ומקור פון חכמה און נישט פון חסד, און ס'האט צו טון מיט חכמה, נאר נישט חכמה ווי ס'איז ביי אונז חכמה הגלויה, דאס איז א סיבה וואס איז נאר מיט פליאות תמים דעים פון דער אייבישטער אליין, וואס איז נישט שייך אז נבראים זאלן דאס פארשטיין, לעתיד לבוא וועט דאס אראפקומען אין אן אופן פון הבנה והשגה. צו אונז. וואס ווייסטו זאגט דא ס'איז גילוי טעם הכמוס בעצמו, ערשט ער אליינס האט נישט האט עס נישט יעצט בגילוי? כביכול האט נישט די טעם. נאו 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 דער נישט בעצמו צו זיך, גילוי הטעם האט די עצם פון די טעם הכמוס נתגלה ווערן דא למטה דער גילוי. בעצמו מיינט ווער? דער אייבערשטער צו די אידן? די אידן די אידן בעצמו מיינט די טעם הכמוס. דער טעם הכמוס אליין זאל אראפקומען נתגלה ווערן דא למטה. זיכער. נישט ווייל אפשר וויל טאקע יא דאס דער אייבערשטער זאל טראכטן פון טעם. לאמיר גיין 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 אביסעלע ווייטער מיט נישט ענדיגן דא היינט. איז דער גילוי הטעם הכמוס בעצמו וגילוי הרצון העליון בעצמו שבו מאיר עצם התענוג הפשוט. אשר עתה אינו מתגלה בבחינת מקיף בלבד, דאס וועט אראפקומען דורך קיום מעשה המצוות, שאמרתי ונעשה ברצוני, בשעת א איד אפילו בשעת ער טוט, מ'האט גערעדט דא פריערט, אפילו בשעת ער איז מקיים א מצוה וואס האט יא א טעם, טוט ער דאס מיט דער זעלבער קבלת עול פונקט אזוי ווי די מצוות און חוקים, פארוואס? ווארום אזוי האט דער אייבישטער געהייסן, איז דורך קיום המצוות לעתיד לבוא סוף כל סוף וועט נתגלה ווערן דער גילוי הטעם הכמוס בעצמו און א גילוי פון רצון העליון מיט דער עתיקא קדישא וואס איז עצם התענוג וואס איז מאיר אין אים, וואס יעצט שטייט ער נאר אין אן אופן פון בחינת מקיף, וועט ער נתגלה ווערן דא. און דעריבער ולכן, און דער רבי האט אנגעהויבן פרעגן וואס איז דאס אז אידן ווערן אנגערופן בשם לי ראש, ישראל איז לי ראש, נקראים אידן לי ראש, שממשיכים גילוי בחינת ראש, וואס דאס איז גולגלתא ומיכל, שטייט אין זוהר אז ס'איז פארהאן דריי אידן, עס שטייט וועגן שבועות, שבועות איז געווען דער גילוי פון מתן תורה, וועט דער רבי ווייטער זאגן, מ'האט גערעדט לעצטע וואך אז ווען איז דאס געווען די ערשטע מאל וואס איז געווען די חיבור און דער גילוי פון די טעם הכמוס פון סובב כל עלמין נתגלה געווארן אין השתלשלות, איז געווען בשעת מתן תורה, וירד הוי' על הר סיני, אנכי, אנכי הוי' אלקיך אנכי מי שאנכי און אנא נפשי כתבית יהבית, ס'איז געווען די חיבור און דער גילוי פון סובב מיט ממלא אין אן אופן פון שערות. איז דאס איז דעריבער שטייט אין זוהר אז שבועות איז דאס איז מער ניט ווי איין טאג, נישט ווי אלע ימים טובים, און אין שבועות איז געווען דער חיבור דאס איז בחינת אחד שלמעלה מהשתלשלות וואס דאס איז וואס דאס איז דער רישא מיט די גולגלתא וואס איז נתגלה געווארן אין מיחא אין סדר השתלשלות אין חכמה בינה דעת און סדר השתלשלות פון אצילות און דעריבער און דאס איז מייחד געווען סובב מיט ממלא אויף צו ווערן איין זאך אחד חיבור רישא גולגלתא ומיחא און דעריבער איז דאס איין טאג. וזהו סוד מאמר רז"ל אין ברכות, אז בשעה שישראל אומרים אמן יהא שמיה רבא, הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו. וואס מיינט מנענע בראשו? אז דער אייבערשטער אינו גוף אינו דמות הגוף, וואס דאס איז נענוע, האט מען דאך גערעדט, אויף וואס איז דער ענין פון ראשו, ראשו מיינט דאס אט די המשכה וואס איז העכער, נישט דער ראש פון סדר השתלשלות, נאר דער ראש וואס איז פאר סדר השתלשלות, אט די גולגלתא וואס אינעווייניג כביכול איז פאראן דער טעם הכמוס, וואס דאס איז דער טעם הכמוס איז חכמת תימהון וואס ווערט נמשך פון עתיקא קדישא פון דעם עונג העליון, איז בשעת אידן זאגן אמן יהא שמיה רבא, מען זאגט די לשון פון די גמרא דאס איז די יהא שמיה הגדול, ס'איז פאראן אלע ווייסן אז ס'איז פאראן אין שמות הווי' איז פאראן שם הווי' דלתתא און שם הווי' דלעילא, שם הווי' דלתתא דאס איז י' ק' ו' ק' י' צמצום ק' התפשטות ו' המשכה ק' התפשטות, וואס דאס איז די גילוי פון סדר השתלשלות פון ממלא כל עלמין, אבער ס'איז פאראן אויך שם הווי' דלעילא, אט די אלע עניינים דרגות און סדר השתלשלות ווי דאס שטייט נאך אין דעם רצון העליון דאס איז שם הווי' דלעילא, און דאס ווערט אנגערופן בשם שמו הגדול. איז בשעת אידן זאגן יהא שמיה הגדול מבורך מבורך איז מלשון ברכה והמשכה ממשיך למטה, איז הקדוש ברוך הוא מנענע כביכול בראשו, וואס מיינט מנענע בראשו? נענוע זה הוא המשכה וואס ווערט נמשך מלמעלה למטה, אך המשכה זו עדיין נעלמת היא, יעצט ווערט דאס נמשך, דאס ווערט אנגערופן בשם אז מ'איז ממשיך תוספות אורות אין אצילות, און לעתיד לבוא תתגלה לעינינו, וועט מען דאס זען דא למטה, כשיחיו המתים במהרה בימינו אמן, דווקא דא למטה. ברענגט זיך אויף דעם די משל אין חסידות, שטייט אין ליקוטי תורה, שטייט אין מאמרים פון רבי מהר"ש נאך נאך מער באריכות, און דער רבי אין די אין די ערשטע מאמר פון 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 נשיאות פון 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 באתי לגני זאגט אז דאס איז אזוי למעלה יעצט איז ווערט דאס נמשך תוס' אורות אין אצילות, אבער דאס האט נישט צו טון מיט אצילות, דאס איז אין דער אמת'ן דאס האט צו טון מיט דאס דאס איז דירה לו יתברך בתחתונים, אט די תוס' אורות פון סובב און ממלא דארפן נמשך ווערן דא. נאר יעצט זענען אזוי ווי מונח בקופסא, וואס מיינט מונח בקופסא? אזוי ווי א איד וואס האט מיליאן דאלער און ער לייגט עס אין א סעיף דעפאזיט אין א בענק, ער האט עס נישט, ס'איז דארטן, אבער עס איז נישט דעם בענק'ס, דאס איז זיינע. ס'פעלט נאר ער דארף אויפעפענען די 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 גיין דארטן און אויפעפענען די די סעיף דעפאזיט באקס האט ער דארטן די מיליאן דאלער. על דרך זה יעצט די אלע המשכות וואס ווערן נמשך תוספות אורות פון סובב אין ממלא דורך יעדער קיום המצוה ווערט דאס נמשך תוספות אורות אין אצילות. אבער די תוספות אורות בשעת ס'עט נמשך ווערן ביז דער גילוי פון סובב לעתיד לבוא, דאס אלץ וועט אראפ קומען דא למטה, יעצט איז דאס דארטן אזוי ווי אין א בענק אין א סעיף דיפאזיט בעק אין א סעיף דיפאזיט באקס אזוי ווי אין א כמונח בקופסא. דאס הייסט ברוך הוא למעלה ממילא רעדט מען דאך פון בריאה און עשייה און יצירה. מ'זאגט מברך לעלם לעלמי מיא גייט קודם. לעלם לעלמי מיא. ס'קומט אראפ אבער אין עס ס'בלייבט אין אן אופן פון ס'בלייבט אין אן אופן פון סובב ומקיף דאס איז תוספות אורות די גילוי עפעס וואס א גילוי איז פאראן אין אצילות און ס'ווערט נמשך אויך דא למטה וואס שטייט אין אן אופן פון סובב און די גילוי פון דעם וועט זיין לעתיד לבוא. וועט מען לערנען נאך אפאר שורות, איך האב געמיינט אז מען וועט קענען כמעט ענדיגן, אקעי. ומעתה יובן ענין טלית והציצית, מען האט גערעדט אז טלית און ציצית דאס איז ממש, דאס איז וראיתם אותו איז א מצוה כללית וואס איז כולל אלע מצוות, כי הטלית הוא פריסו דמלכא, שטייט אין זוהר, דאס איז מ'איז כביכול מען נעמט אויף זיך, מען נעמט די עול מלכות שמים פון דעם מלך, די יאך פונעם מלך, מען איז פורס מ'איז מתעטף אין ציצית. וואס איז דאס? דאס איז אן ענין פון, באווייזט דאס אויף אן ענין פון אור מקיף, ומתעטפין בו רומז לגילוי אור מקיף הנ"ל שעל ידי המצוות, וואס ווערט ווערט דאס נמשך יעצט, עס ווערט נמשך יעצט, היינט, מען האט גערעדט אין אצילות און אפילו אין בי"ע, נאר בהעלם. והציצית, וואס איז דאס דער ציצית? דער ציצית איז בחינת שערות וחוטים, כמו שכתוב ויקחני בציצית ראשי, די ציצית ראשי, דאס הייסט הייסט דאס א שערות, ער האט אים געשלעפט מיט מיט די שערות, יחזקאל. ורומז לבקיעת ההארה מהחכמה והטעם הכמוס שבמצוות, וואס מ'האט גערעדט אז ס'איז בדוגמת המשכה פון שערות וואס ווערן נמשך פון תוספות אורות אינעם מוחין, תוספות מוחין, הנמשך בצמצום להיות מושג בהבי"ע, איז אין ציצית איז פאראן אט די צוויי זאכן, איז פאראן דער ענין פון טלית וואס דאס איז אור מקיף וואס איז מקיף אויפן מענטשן מראשו ועד רגלו, וואס דאס באווייזט אז מ'עט מ'עט גיין צוריק, דאס זאגן אם ירצה השם שפעטער, דער רבי דער רבי וועט ווייטער זאגן אביסעלע ווי אזוי דאס אין די ווערטער פון אריזל אבער נישט אלץ. און נאך דערויף וואס מ'וועט ענדיגן לערנען, אזוי האב איך צוגעזאגט, וועט מען צוריק גיין און מ'וועט זען אלע עניינים ווי ס'איז, ווי ס'איז ממש נרמז אין לשון האריזל, איז דאס איז, שטייט דארטן אז דאס איז אור מקיף למעלה, וואס איז מקיף לזה דאצילות מראשו ועד רגליו כביכול, וואס דאס באווייזט אויף די הארה וואס ווערט נמשך הארת הסובב, וואס איז מקיף אויף חכמה עילאה דאצילות, ביז מלכות דאצילות בהשוואה אחת, ס'האט בכלל נישט קיין חילוק, און נאכמער, ס'איז מקיף פון חכמה דאצילות כולם בחכמה עשית, חכמה דאצילות מיט עשייה גשמית איז דאס אלץ בהשוואה אחת, און דערנאך איז פאראן פון דארטן ווערט פון יענע אור מקיף איז פאראן די המשכה פון שערות, אז ס'איז פאראן די המשכה פון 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 די ציצית, און די ציצית איז דאס איז דאס דאס איז רמז אויף די זעלבע ענין וואס מ'האט גערעדט וועגן דער ענין פון שערות וואס ווערן נמשך פון אריך אנפין, פון תוס' מוחין שלמעלה, וואס דאס איז רומז לבקיעת הארה מהחכמה והטעם הכמוס שבמצוות הנמשך בצמצום להיות מושג בהבי"ע, און אוודאי ווי מ'האט גערעדט אז ס'איז פאראן א חילוק ווי ס'איז ווי תורה איז אין אצילות און ווי תורה דערנאך משם נסר וירדה אין בריאה און יצירה און עשייה ביז וואנעט אז ס'איז נתלבש אין דיו גשמיות על הקלף וואס דאס איז 24 ספרים שלפנינו מיט תורה שבכתב תורה שבעל פה און די טעמים וואס זענען מושג צו אונז, אבער אט די אלע טעמים פון ראשית ההשתלשלות פון חכמה דאצילות ביז ביז דא למטה, איז דאס אלץ מער ניט ווי בקיעת השערה פונעם מח, פונעם מח שלמעלה כביכול, פון יענע מוחא סתימאה מיט די טעם הכמוס. ולכך זאגט דער רבי, היא שקולה כנגד כל המצוות, כי יש בה משני בחינות שבתורה. וואס משני בחינות שבתורה ומצוות, וואס דאס איז אור מקיף און אור פנימי, שהם הרצון, וואס דאס רצון למעלה מהטעם הגלוי, והטעם וואס איז נתגלה צו אונז דורך צמצומים, וואס דאס איז טלית וציצית כנ"ל. און אזוי ווי ס'איז פאראן דארטן אין טלית אט אט די צוויי עניינים, בדרך ממילא האט עס ווערט דאס אנגערופן בשם האבן חז"ל געזאגט אז אז שקולה מצוה זו כנגד כל המצוות. ווארום אלע מצוות, פארוואס איז נישט נאר, מען דארף אריין טראכטן, ס'איז נישט נאר אז ס'איז א סימבאל אז ס'איז פארהאן א טלית און ס'איז פארהאן ציצית, ובדרך ממילא דאס איז אזוי ווי אלע מצוות. וואס איז דער גאנצע ענין פון אלע מצוות? מען זאגט דאך אויף יעדער מצוה, אין לובאוויטש זאגט מען דאס איין מאל א טאג, פארהאן די וואס זאגן יעדן יעדן טאג, אויף יעדער אויף וואס זאגן דאס יעדער מצוה, זאגט לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה ליחדא שם יוד קי ואו קי ממלאכת המצוה לשם יחוד, וואס איז דא דער ענין פון יחודים? די אמת'ע ענין פון יחוד, דער יחוד איז דער חיבור פון סובב מיט ממלא, דער חיבור פון דער טלית מיט די ציצית. מיר ווילן אז זאל זיין די המשכה פון אין סוף הסובב כל עלמין, וואס דאס איז דאך דער גאנצע צוועק וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, איז דורך יעדער מצוה איז מען ממשיך און מען איז מחבר קודשא בריך הוא ושכינתיה. טאקע איז פאראן די קודשא בריך הוא ושכינתיה, באלד וועט מען רעדן, ס'איז פאראן אסאך דרגות, די ערשטע זאך איז דאס איז די חיבור פון אור הסובב וואס זאל נמשך ווערן אין אור הממלא נאך תוספת אור, בשעת עס איז פאראן, און דער רבי זאגט אז אין ווי מען האט דערמאנט פריער דער ענין דער ערשטע מאמר פון רבי'ן זאגט דער רבי אז ס'איז פאראן יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה איז פאראן דער חיבור פון אור שלפני אצילות וואס דארטן הייבט זיך דאס אן, ווי מ'וועט ווייטער רעדן אין די אינעם מאמר דא. דער אור וואס איז אינגאנצן העכער פון צמצום, מיט אור הקו. עיגול הגדול שלפני הצמצום מיט אור הקו, איז דאס תוספת אורות וואס ווערן נמשך מיט סובב וממלא, קודשא בריך הוא איז דאס איז סובב, שכינתיה איז דאס איז דער דער אור הקו וואס ווערט נמשך למטה, סובב און ממלא, און דורך דערויף ווערט תוספת אורות. ליחדא שם י' ק', חכמה ובינה, מיט ו' ק', ז"א ומלכות, און ס'איז פאראן יחוד אין אצילות, בשעת אז ס'איז פאראן תוספת אורות אין חכמה, בשעת א איד האט מיטאמאל אראפגעפאלן ביי אים א נייע השגה, א נייע חידוש, דאס פאלט ביי אים אראפ פון העכער מלמעלה מן השכל, קומט עס אראפ אין שכל, דורך דערויף האט ער א נייע געשמאק יעצט אין זיינע מידות, אין זיינע מחשבה, אין דיבור און אין מעשה, די גילוי ווערט נמשך ביז למטה ביז די לעצטע כוחות, און בשעת ס'ווערט א יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה דורך יעדער מצוה ומצוה איז דאס ממשיך דורך א אנדערע ענין, דאס איז ווערט יחוד פון אזא מידה און אזא מידה, אבער בכללות די גאנצע ענין פון יחודים איז יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה אז מען זאל ממשיך זיין ס'חיבור פון סובב וממלא ביז וואנעט אז סוף כל סוף וועט עס אראפקומען לעתיד לבוא דא למטה. און דעריבער זאגט מען אז טלית מיט ציצית איז דאס איז שקול כנגד כל המצוות, ווארום אין די מצוה איז נישט נאר אז מען זעט אז ס'איז פאראן אט דער ענין, די גאנצע ענין פון מצוה, דער טעם פון דער מצוה, דער גאנצע דער גאנצע מציאות פון יענע מצוה פון ציצית איז חיבור פון סובב וממלא, וואס דאס איז דער טעם פון יעדער מצוה, אחוץ דער טעם הפרטי וואס איז פאראן אין יעדער מצוה בפני עצמה, דער טעם פון אלע מצוות איז בכדי אז מחבר זיין דירה לו יתברך מיט תחתונים, חיבור סובב וממלא, וואס דאס איז דער ענין פון ציצית, דאס איז די גאנצע טעם פון ציצית, דאס איז די גאנצע מהות פון ציצית, און דערפאר האבן חזל געזאגט אז שקולה מצוה זו כנגד כל המצוות. דאס זאגט דאך ביי יעדע מצוה לשם יחוד. יא, ווארום יעדער מצוה, אין יעדער מצוה טוט זיך אויף אט דער ענין, ווארום יעדער מצוה טוט מען, ווארום יעדער מצוה ווערט דאס ווערט דאס אנגעטאן אין א ענין פרטי. ס'איז פאראן א מצוה וואס איז מייחד ספירת החסד מיט ספירת הגבורה. פאראן א מצוה וואס איז מייחד די מידה מיט יענע מידה. נישט סובב וממלא. וואס דא בכדי אז זאל קענען זיין די חיבור פון צוויי הפכים אלעמאל, מוז דאס זיין דורך תוספת אורות אין סובב וממלא. ווערט א תוספת אור פון סובב וממלא. למשל אז ס'איז פאראן חסד, חסד זאגט, חסד מיט גבורה זענען שני הפכים, און ווי אזוי קען זיין דער חיבור פון חסד וגבורה אין חיבור המידות, ווי אזוי קען דאס זיין? מען האט גערעדט לעצטע וואך איז גערעדט בארוכה, אבער בשעת ס'ווערט נתגלה, עס שטייט אין קו האמצעי, תפארת איז קו האמצעי, וואס איז מחבר חסד און גבורה, וואס מיינט דאס קו האמצעי וואס דערלאנגט, אזוי שטייט אין חסידות, דערלאנגט ביז פנימיות הכתר, בכדי אז זאל קענען זיין די חיבור פון חסד און גבורה, בשעת ס'ווערט נתגלה דער אור הסובב ווערט נתגלה אין סיי אין חסד און סיי אין גבורה, אז זענען ביידע משלים דער זעלבע כוונה עליונה פון בחינת הסובב, פון דער אייבישטער וואס איז העכער פון מידות. איז וואו איז פאראן די התחלקות אז דאס איז איך בין חסד און נישט גבורה, און איך בין גבורה און נישט חסד, בשעת ס'רעדט זיך וועגן זייערע ציור, בשעת ס'רעדט זיך וועגן זייערע מציאות, בשעת ס'ווערט נתגלה ביי זיי ווערט נתחבר, סובב מיט ממלא, ווערט נתגלה ביי זיי ביידע, אז זיי ביידע דארפן משלים זיין די זעלבע כוונה פון דער אייבערשטער, ווערט יחוד המידות. איז יעדער מצוה ווערט דורך יעדער מצוה בכדי אז זאל זיין חיבור המידות, חיבור פון מידות הפכים, יחוד המידות, מוז דאס זיין דורך יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה חיבור סובב וממלא. נאר אין יעדער מצוה ווערט אויפגעטאן א יחוד פרטי, ווערט חיבור סובב וממלא, און ס'ווערט א יחוד פרטי פון פון צוויי מידות, דריי מידות. מצוות ציצית, די גאנצע תוכן פון מצוות ציצית איז דער ענין פון חיבור סובב וממלא, און דעריבער די גאנצע מצוה איז אור מקיף, דער טלית, און דער אור אור אור. פנימי די די די. דעם איז עס שקילה כנגד כל התורה. און דעריבער דאס שקילה כנגד כל התורה. יעדע מצוה איז דאך מער. יעדע מצוה איז דאך מער. יעדע מצוה איז דאך סיי סובב וממלא פלאס די פרטית'דיגע מידות. אין ציצית ווערט דאס מיר זען די לשון פון אריזל ווערט נישט נאר אז דאס יסוד ווערט דער חיבור פון סובב וממלא און דער חיבור ווערט נמשך אט די המשכה פון טלית און שערות ווערט נמשך פון אריך אנפין וואס איז כתר אין חכמה און אין בינה ווערט חיבור פון חכמה און בינה דורך דערויף ווערט נמשך תוס' שערות אין ז"א דורך דערויף ווערט נמשך תוס' שערות אין מלכות ס'ווערט דער גאנצע דאס איז יחוד כללי נישט נאר חיבור סובב וממלא און דערנאך חיבור פון צוויי מידות, ווערט דער גאנצע יחוד די כללות האצילות בדרך ממילא אין כללות סדר השתלשלות. איז א חוץ דער ענין פון סובב וממלא, איז פאראן דער חיבור און דער יחוד פון אלע מידות פרטיים פון אצילות. וואס דאס איז דער חידוש אין מצוות ציצית.